Ok, hnub no ces kuv los qhia peb siv ChatGPT ua cov duab profile los yog tias cov duab nim no nab poom YouTube zoo yam no na, thiab ua cov sticker pom los yog tias ua cov logo zoo yam li cov peb siv ntawm no. Yog xws mus tias koj xav tau logo thiab koj xav tau cov uas profile YouTube pom, convert image pom, tas ces koj siv ua no xwb ces yeej tau cov zoo nkauj yam cov ntawm no li os. Peb mus saib tau. Ok, ces nej los rau ntawm nej lub xov tooj ces nej los nrhiav nej lub app ChatGPT ntawm no xwb os. Los pom nej lub app ChatGPT no ces nej nkag mus rau hauv, yog nej tsis tau muaj ces nej mus download los. Nej nkag mus rau hauv. Ces thaum nej nkag mus rau hauv lawm no ces nej mus xaiv nej cov duab uas nej toob kas coj los ua ntawm na, plaub tsib daim los tau na. Vim tias yus tsis txawj kho duab yam li lawm ces yus los siv AI kom AI pab kho rau yus no na. Ces kuv yuav xaiv pab mam li cov no tsawg daim los tau. Xaiv cov no pais. Xaiv pab mam li plaub tsib rau daim no lawm. Thaum uas xaiv tau yus cov duab coj los cia ntawm no lawm no ces koj mam li los sau ntawv rau hauv no rau nws. Sau kab ntawv rau nws tag ces sau kuv sau no lawm, ho koj tsis sau no koj sau yam qhov koj xav sau ntawv los lawm. Tag ces koj mus nyem lub no xa mus rau nws na. Thaum koj nyem xa mus rau nws tag lawm ces lawv nyob tos ib pliag os, ces ua tawm los koj mam li saib nws zoo li cas. Lub sij hawm no ces nws tab tom xa mus rau tom lawv tus AI. Ces tos lawv tus AI uas nws pab mus phum tos tau lawm no ces lawv tus AI nws mam xa daim duab no rau yus hais tias tau daim duab zoo li cas los. Ces lub sij hawm no ces tsuas yog tias nyob tos nkaus xwb, ua tsis tau dab tsi ntxiv, koj ua mus ntxiv los yeej yog nws kom koj nyob tos. Ces sij hawm tos li pab mam li tej thaum kuj yog ob peb nas this, tej thaum kuj yog plaub tsib nas this los kuj muaj. Tab sis mas lub sij hawm no ces li cas los yeej kawg tos mus kom txog thaum uas laib xwb. Ces cov duab kuv xa mus ces muaj yog rau daim saum no. Kuv tsis paub tias thaum nws xa mus rau tom tag nws rov qab xa rau kuv seb nws yuav muab pes tsawg daim duab rau kuv. Txawm hais tias nws muab tsis tau qhov tag nrho rau kuv no los cia peb mam li rov qab ib yam li sau hais dua kom nws muab ntxiv muab ntxiv no. Rau qhov tias AI ces muaj tej thaum ces yeej laib los ces yeej raug yus siab kiag li os thiab tau toom peb peb li ntawd. Tab sis muaj tej thaum ces nws yeej nim no tsis tau raws li yus siab xav, ces yus tsum tau rov qab xaj dua los yog hais dua kom nws kho mus ntxiv, kho mus ntxiv, kho mus ntxiv li os. Yog koj tsis hais ces koj nyob tau daim duab los yeej zoo yam hais ntawd, tsis raws koj siab xav, koj tias ua cas tsis zoo nkauj li, ua cas tsis laib yam li qhov kuv xav tau li, li ntawd. Tam sim no ces peb nyob tos ib pliag. Ok, ces qhov no ces yog thaum uas nws tau daim duab los. Ces yuav pom tau tias nws muab daim duab yog zoo los rau kuv, thiab tau tias zoo nkauj thiab raug ntxim siab heev daim duab no na. Es nws kuj muaj tsab ntawv los ib yam qhov kuv hais rau nws ntawd hais tias kom sau tias AI ua duab profile li no. Thiab tau tias daim duab no raug kuv siab heev ces yog kuv xav tau no ces kuv cia li los download hauv no rau xwb. Ces qhov download ntawm no, save no ces download pais. Ces yog tias koj xav ua ntxiv no ces koj kuj rov qab pais nrhiav duab no ntxiv zoo yam tam sim no tus yaj yam tias yog kuv rov qab xav tau ib co duab ntxiv no na. Ces kuv rov qab muab tau ib co duab los rau qhov no los, ces kuv rov qab los ntaus qhov no xa ib lwm ntxiv rau nws. Ces kuv twb kheev sau ib yam li cov qub saud lawm, ces cov no no ces kuv tsis tas sau li os, zoo nkaus tus AI no yeej cia li paub li os. Kuv tsis tas sau ntawv rau nws ntxiv li, kuv cia li los xa no rau nws lawm xwb no. Ces thiaj li nws los sau ib co ntawv zoo ib yam li nim no tuaj no rau kuv. Ces kuv tsis paub hais tias, kuv yog kuv tsis paub nyeem thiab kuv tsis nkag siab ces kuv kav liam ces phaj pais ces pab mas li ib yam li tias nws yeej paub kuv cov ntawv saud na ces kuv cia li teb hauv no rau nws tias kom ua duab no rau kuv lawm. Sau ntawv Hmoob no lawm. Ho yog tias yus txawj nyeem no ces yus los mus nyeem cov nim no duab ntawm no rau. Cov ntawm no no ces nws kuj pab mas ib yam li nug khw hais tias yus yuav toob kas cov daim duab ntawd, yuav toob kas daim caption ntawd hais li cas na, lub npe qhob khuam ntawd yus toob kas sau li cas rau nws no, tab sis mas kuv tsis tau toob kas sau ces kuv cia li hais rau nws hais tias ua duab kiag no xwb, seb nws tawm los seb nws yuav muab daim duab thiab tus caption ntawd li cas rau kuv. Saum no mas nws muaj plaub tug lwaj saum no rau kuv xaiv os, nws twb muab rau tias kuv yuav ua daim zoo li cas. Qhov thib ib yog tus uas ntawm no, thib ib ces nws yeej xaiv tias hais tias kom kuv ua ib yam li no pom, los yog tias ua ib yam li qhov hauv qab no los yog ua raws li no pom, los yog tias kom kuv nrhiav kuv ib qho twg mus rau no, tab sis mas kuv tsis nrhiav ces kuv cia tias ua duab xwb no. Ces seb thaum kawg seb nws puas nkag siab tias kuv yuav ua qhov twg zoo tshaj, ces nws yuav xaiv los rau kuv pom. Ces thaum peb ho siv AI no no mas peb tsis txawj mus kho duab yam li lawv txiav duab tom Photoshop los yog lawv txiav duab tom app tom qhov twg los kav liam peb tsis paub los yog peb tsis txawj no ces peb los siv vib thi ngaij ntawm no ces xam maj ua tau peb cov duab profile zoo zoo nkauj ib yam li lawv cov thiab. Zoo yam li cov uas kuv kheev ua saum no na, los kuv yeej siv vib thi no ua ces kuj thwm tau tias zoo nkauj thiab kuj ntxim nyiam kawg. Tam sim no ces nws tab tom yuav tau daim duab los, ok, nws ntshe nws mus muab xyaw cov qub ntawd, tam sim no nws muab xyaw cov tshiab thiab cov qub, xyov tej nws muab sib xyaw, yus tias kuv cia li xa nkag pem rau nws ces yus nkag siab tau ib yam ntawd hais tias tej zaum yog toob kas coj mus tso xyaw rau saud pob, los yog tias nws tsis nkag siab tias kom kuv au tag nrho pab mam li yam cov ntawm no xwb no. Tsis nkag siab tias yog kuv au kuv toob kas mas tej zaum yog cov no no, tab sis mas nws nkag siab tias kom kuv au tag nrho saud los, cov kuv xub xa saud los lawm no na. Tab sis tsis ua cas na, yog yus yuav kho thiab yuav au tiag no ces yus mam li kho rau. Ces tam sim no ces kuv kuj tau daim duab los zoo li no. Thwm tau tias kuv nyiam, kuv nyiam thiab kuv xav tau no ces kuv nkag qhov no rau hauv, download ib yam qhov no rau xwb. Ok. Thaum no yog kuv download tau lawm ces tag ntawd. Ces tau pais no ces yog kuv qhia peb los mus ua muab nws ua ib lub logo, xws mus tias peb xav tau ib lub logo los ntawm nws es kuv muab kuv ib daim duab rau nws kom nws ua ib logo rau kuv no. Kuv nkag pem rau hauv ces kuv nrhiav ib daim duab xwb. Kuv siv tus daim duab no, ces kuv sau rau nws tias kom nws ua ib lub logo rau kuv. Tus yam kuv toob kas lub logo muaj lub npe zoo yam li qhov no rau nws na. Ces kuv hais tias kom nws siv daim duab no coj pem ua ib logo rau kuv, siv lub npe hu hais tias xob quav nas no. Ok, xa pem. Ok, ces thaum nws tau daim duab los no ces nws kuj ua muab los zoo rau kuv ces kuv kuj tias ua zoo no kuv tsis nyiam thiab tsis yog ces kuv rov qab hais ib lwm ntxiv rau nws tias kom nws kho ua logo na. Ok, ces tam sim no ces nws tau los. Ces daim saum no mas nws tseem zoo ib yam li daim duab rau kuv tab sis nyob rau hauv no ces nws ua los ces khwv ib yam li lub logo kiag. Ces tus yam ib yam li tias yog kuv muaj ib qho thub kiv twg xav siv logo kuv yuav ua npaj logo no ces kuv siv tus no pab kuv ua npaj rau kuv los laib no. Ces ok, twb tau tias nws zoo nkauj kawg li. Tau ib lub logo no coj los mus siv kiag los laib li os tam sim no. Yog kuv nyiam no lawm ces kuv download li xwb. Ok, tam sim no ces twb tau tias kuv tau ib logo no thiab kuv ho tau ib daim yog daim duab nim no profile ib yam li daim saum no. Daim no los yog tias ib daim nyob saum toj saum no kuv tau ob daim duab profile no lawm no ces tuaj pais no ces kuv yuav qhia peb los pem ua sticker, cov sticker uas nim no ib yam li peb xa xa nyob rau tom WhatsApp npaum Messenger uas los yog xa tom Line uas lawv xa sib xa ntawd na. Kuv los pem nrhiav kuv daim duab kuv toob kas siv ntawd. Xws mus hais tias yog tias kuv toob kas au daim duab ntawm no xwb, ces kuv cia li xaiv daim duab no mus. Thaum kuv xaiv tau daim duab ntawd nkag los rau hauv kuv tus ChatGPT ntawm no lawm no ces kuv los sau ib tsab ntawv rau nws. Sau yam no rau, sau tag ces kuv cia li xa rau nws xwb. Hais rau nws tias kom nws muab daim duab ntawd uas kuv xa no mus rau nws ntawm no na, coj pem ua cov sticker, 12 daim sticker ntawd rau kuv. Peb mus saib tias seb thaum uas nws ua tau cov sticker ntawd los seb cov sticker ntawd nws zoo li cas na. Tam sim no no ces nws tseem tab tom mus phum nrog qab no na. Ces cia seb nws puas mus phum tau los seb cov sticker ntawd nws puas yuav laib raws li qhov yus nyiam ntawd. Tag nrho yog 12 daim ua ke nyob rau hauv na. Ces vib thi uas peb siv ChatGPT los kho duab no ces peb siv pab mam li ib yam li no, siv nyaj nyaj ib yam no. Yam kuv kheev hais tas li los ntawd ChatGPT los yog AI twg los kav liam ua duab ces thawj thawj zaug tej zaum yuav tsis laib kiag hais tias ib teg ces laib kiag li os. Yuav tsum tau siv ob peb teg ob peb zaug rau nws mas tau los seb puas raws siab xav puas raws siab nyiam. Tau los tsis raws siab xav thiab tsis raws siab nyiam no ces kho, kho mus ntxiv xwb. Ces yog tias kho kho ces kuj tau li qhov yus nyiam lawm no ces mam li au qhov ntawd kiag xwb. Tam sim no ces nws tab tom laib tos ib yam li ntawd na, ces yeej yog tos ib pliag thiab. Tab sis ib yam li kuv kha hais los tas li tas li ntawd, tus ChatGPT ntawm no ces yog tias peb ua siv dawb xwb no ces yeej ua tau ib hnub peb daim duab xwb. Ho yog tias koj xav kom koj ua tau ntau tshaj ntawd no ces koj yuav tau yuav them nyiaj yuav thiaj li tau. Ok, ces nyob rau ntawm no no ces nws muab ib co sticker los rau kuv yam no ces nws yuav muab cwj cov uas kuv xub xub xa rau nws saud na. Cov duab kuv xa ua ntej rau nws saud lawm, nws muab cov duab saud thiab cov duab daim duab kuv tshiab kuv xa no rau nws na. Es nws nyuam qhuav xa tshiab rau nws ces nws muab tag nrho cov duab no los sib xyaw ces thiaj tau cov sticker los sib xyaw nroo pem ntawm zoo no. Ok, twb tau tias nws tau ib daim sticker ntau ntau, ntau ntau a lum na, ntau ntau a lum no rau hauv diu. Ces yog kuv xav tau no ces kuv download cia. Ok, ces vib thi siv ChatGPT ua duab ces siv pab mam zoo ib yam li no lawm, kom nws kho duab rau yus ces siv pab mam ib yam li no. Yog tias koj ho los saib txog qhov no koj ho nyiam ua cov no thiab koj ho ua tsis tau tsis nkag siab no los koj sau ntawv rau hauv, kuv mam los qhia rau koj ua hais tias peb ua li cas thiaj li tau cov duab zoo no. Tab sis nco ntsoov hais tias yog tias peb siv dawb xwb no ces ua cov no tsuas tau ib hnub no peb daim duab xwb. Yog cov ntawv no ces koj sau ib yam li cov kuv sau no xwb, ho yog koj sau ntawv Hmoob los yeej tau thiab, tab sis tej thaum koj sau ntawv Hmoob ces nws yuav ua tau tsis sua raws li koj siab xav li lwm yam ntawd. Ces ok, txog qhov no ces tsuas yog hais tias sim seb puas laib no, yog sim laib thiab tsis laib no los ho sau ntawv rau hauv thiaj li paub los qhia.